Oh guys, nong bagai kaisa video tui pheka ekdom video naidi tam video hingke by omo belai kheno sini Facebook Instagram rogo reels video rogo belai no viral ungjak hingke bini video no botam saka bini khoktui tai sini Tiprajwk rok thanjak krui sini Tiprajwk rok belai kheno bumung title se slai sini sini Tiprajwk ni bumung se tonelia phunbo hingke bini video ni bini khorang ketui bai tam saka nor kicha khanai ni guys hingke bini video no tabuk naine di ekdom pura tibra hasteni bini belai khaino bini video tabuk viral ungjak star bini video rong kha tamden jora jora khai mane Tiprajwk rok ni mane ang nijini jinis Tiprajwk he bumung rok change khaina nam jusu akayu mane Tiprajwk Tiprajwk khana mane pho hamjak lai pho thanjang di pho tamno thanjang din chalai tamno Tiprajwk din chalai sui nang man ha ga tabuk sarnem je chalai sina ni tabuk norok nam khainai khaidi norok ang Tiprajwk bagai norok Tiprajwk bung sogo hanai norok jajai nale gang sarnem change khaisi sin tabuk problem solve dan khana nor khanai man khana botam saka bini khoktui ekdom khorang kati ke khanai man khana norok jotono ikei sarnem salaina ni wansano hamjagui se obhai sable na nung wansano hamjagui se wansan title thana nayu wansan title sanna nayu ikei sini Tiprajwk no tar mane sini Tiprajwk no nung hamjagia sini Tiprajwk bongsono hamjagia wansa bai kaijanam sungjago tei wansa bai wansano hamjago nung aboni bagui no nung belai khaino sini Tiprajwk ni ba kokno sao nung haisi ikei tei oisa botam saka norok naini du khaja sija kanke aboke problem characterless beroi haida abo kono nijini traditional ba against mo ya angbo hamsago angte bo hamsago go haida na jotono kabu kano plus western bo kano angkha hamsang manta norok bo kanya ha kanya abo jar west haida jar ichha kai ageni borok plus ageni borok rehearsal puro kon dino khna blouse kanya purono omte khno kano ke tabuk se tesang kongai blouse kan thuri disharo kano ke bohorok nukjago haipono abo jotono accept khaimano ani kepala sina problem su mane western ga angsimin da kana ingana omtirono jodino compare khaina thangkangke norok satiwan tabuk omo khai traditional ombai khemusangmo ombai khna to hara western ga de mane risha kanai khaja sijak mani bohong nujang omo khai kun problem kre western confusing problem nujang mani obona siming an bo khoronga kaham ke kongyang tongkha kisa mane obona clear khaiga de no ba siasible nung rignai chini Tiprajwk ni culture hingke rignai kandi nini rignai rukutu kankhasi chini Tiprajwk naithokble hingke nungba nini kha hingke thore nini jaterjar nini ungko farasa obo hairongno kankha hingke obo hingke chini borokni somajo to tongba nung abo nung chaing sina dorkar ble nung tamni asa siang khabo nungle thore kanai buino advertise rim bhai phone ka hangkaise obo haike ri kan hangkaise nung hamjak ble rigna kanmani joton best ta abo nung sana nange ble joto borong saiman ble blouse kan thuri disharo kano ke bohorok nukjago haipono abo jotono accept khaimano ani kepala sina problem su mane western ga angsimin da kana ingana omtirono jodino compare khaina thangkangke norok satiwan tabuk omo khai traditional ombai khemusangmo ombai khna to hara western ga masangta jara sinai rok sijak nujak ani Facebook o video ro nai hai kisa comment khai khna de mane risha kanai khaja sijak mani bohong nujang omo khai kun problem kre western confusing problem nujang mani obona siming an bo khoronga kaham ke kongyang tongkha kisa mane obona clear saijung saiman dita blouse kankha rignai kankha hangke bisiri ungya obo hai western kankha hangke bisiri ngori farasa kankha hangke obo hai rukrutuya o urnatuya hangke bisiri nguni nung abo saimanani dorkar ble hingke tamni bagai nung kanani musungba aboni bagai no nung kanani musungkai tamoni kanna musungke angle abono nono wana suka nung saijung saimana nang ble abo nungba western kankha hangke bisiri ingo rignai kankha bisiri ingya hingke aboni problem nung tamno saimana musungka iko ta khanari nung mane abono nini problem phayu karon ke tamni bagai belai khaino bisiri khai khlaina musungjago nung bisiri ta khlaidi ni samokok sible chini rignai tin tak Bwrok kan hangke bisiri ingya chini Tiprajwk culture ni ke obo hai saka hangke nung obo hai ke kok saka hangke bisiri ingya hanji sabli nono tamni nung asa siang ba ha nung tamna asa siang ba yang tahu kasa kemra rule na tublasa enda jagar go busuru dollar mana na ambo wajan sagan jima ke himai ke camera sa ti fa kyang ke dollar ka bang na mano sangke chol gela ta jagna polong polotham sundara pun choliwa
Polasa sumka yang wasan na berbayung habi hata tok srut sing enne abo kasih naik thumani na hinti te heke abo sakan sima wasan camera sa te tifai yang ka abo besuk Obo mo khoroksa by Alexmaa mo bo kaisa kobor jagur pura thanya naipuru bahar ma hai ekdom poreng kai bahar ma hai abo hai ke phunuk tong habo tam ni bagui ke release video ni bagui views sana bagui je khlai kya rang ni bagui je ngbai kya chini tibara sargo naina jiba tam ni bagui asakai kobor ngbai ke reels video sana moi views sana bagui ja kobor ngkha tam ni bagui kobor ngkha abo hai ke phunuk ke social media ro bo bui kabang man nuk bele nong video rok no lasia de o mai ke phunuk nani black lasima sisa chin nor bagui jebabe chini tipra sarok lasijak bayo jebabe chini tipra sarok tomung chai hne lasijak bayo nor lasia de reels video sanam pano sanamdi kaham sanamdi phunuk di kaham o bhai rokai bisiri kok rok o bhai rokai bisiri rok ta sarita engke o bhai ke bisiri rok saka hangke tam ni bagui views ni bagui khlayu engke views ni bagui khlai pano bele lasme sijab le chini tipra sa culture ni bisingo tam ni asen nor lasia yang bai kebe je manti salayo je khukti ni unglai tongle nor ba abo hai rok tang lai jadi belekhe lasmi sicha social media ro joto borong nai tungu reels video rogo sanami dakha hangke bui belekhe no nayu hangke norok aborok bui nai khe belai da hamjak ba tai khoroksa mokham bin bu mongke saimia mo tai khoroksa borok Tamo Ong tongsoka nainai di 제 콩콩자만 이거로 hele 나이게 돼. 해치가 그런 거리 좀 갖다 붙여라 돼. tukmana manusia. Pisau beranya film kita. Tuyong ke 제 콩콩자만 이거로 hele 나이게 돼. 해치가 그런 거리 좀 갖다 붙여라 돼. tukmana manusia. hai ektamsa jalakri ni bagui ob hai rogo thangui pathor rogo ob hai ingma tongu jalakri ni bagui bin bagui jalakri khena o jalakri ni bagui no ob hai ing tomayu chini Tiprajwk rok tamung bai khek chini Tipra sarok tamung bai khek ang joto Tipra san hiadu ob hai bor rong se hinu naine ne batam khe abo sajung se abo hai rong tongu hangkai norok pa marung khe belai khe nor belai khe no namjari ingjak bai khena belai khe no khus namungjak bai khena obo hai rokai phunugui sajung se obo hai rong tongsiu takai jalakri kaijak sidi banu kaijak hangkai belai sanai bele kaje hangkai obo hai mangnai bla hingke tei bai omo tai waisa tam saka nor nainai di Acha, kaisa kok do. Ini seriously once na thang angke abo kota do. Angkai bisi joroti safety ngiman. Kurti kanai ekdom bodro khai salwar kamis kanai bodro khayai. Horni 11-12 borongi to kono somoy problem ngui na maluna. Gari nostang mono bike nostang mono kebo bat khilai thangai mono kebo noko problem ngui phono depression phono ong thangka. Ba অনেক সময় কোনো কারণে বড়ক সাইসং কোন অংখরি থাংমানো মানে লামো হিমজাকনি মন দাগায় অব তোমা Tipra সাওং থু তোমা সিটি ওং থং তোমা ওয়ানসা এরিয়াং থং অবর যদি কুর্তি কানজাক নিগাকে রিগনাই কুটি সেট কানজাকে বো সেফটি দা ফিরক না বিন বাগে অনেক সেফটি না রি সিতরা কানজাক ক্রপ টপ কানজাক ও বডিকন কানজাক খনে বো সিমিং দা রেপ খাইজাং ন অব সাবাইদি দা কবো জতি সেফটি Ang tu jenuk mani kebang ma jaga ono tuma sini jaga wong tu tuma bun jaga tung tuma ono state tuma ono ono country ko kang saimia but India ni bisin ke ta ang nu go mainly ke to Tripura ono sasina je ang nuk mani ta mane je rap khaijago cherai rok se khaijago beshi but kaijak rogo khaijago kono somoy por pona ang kaisa news ho nuge ko bo bini dressing ni bagai bo rap khaijaga hinai norok no baikha bisa comment khaisa di to Enggak, dressing ni sih problem kayak ba, na borok ni mentality dah kahamna na dressing na sense kaya na, rap rok ni bagai, na sungko ni bagai katina ni kita, borok ni nozor to ri hanya mana ri sitra kanjak pur sih nozor orang sih thang ge, na sus kamis kanjak orang to obviously thang lah, ri gane kanjak to borok obviously borok rap rok kaya jaga kaya dana, buat kuno fana body fan tas kaya jaga na beli, ko ri kaham kanjak ngakai. Skap rok thuklum jak ngka hai da body da tas khaijak bawa sa kono jibon kono omti hai news to tong isa sabai da no please khai sia bai omo rignai kanmani safety tongo
tei choose kanmani safety tongo jere okra tangi rep khaijak nung side manba jere okra je rep khaijaknai hinkhe deras hamya chumo buino deras farari farasa kano hinkhe chwla rokno look phunuko wansa toksa oboni bagui chini borok ba bisi romphreijak bwle hinkhe nungkhe deras hamya chumui phunukgui hinkhe ba nini ba nono ba bui wansa rok ba jekono borok ba nono ba target wngnai bwle deras khamui cherai okra cherai hinui kwrui joto borok no obo hai nojoro hinkhe romphreijago bujikha hinkhe chini borok romphreijakmani nung tak saimankha nabla nung kaham khe bujinai di karon hinkhe chini borok rok deras chumthani tongmung chamung culture hamya nijini sori nijini bebohar hamya bukuk hamya obo hai khe tongkha hinkhe chini borok ba nojor rijak bwle buibai abo nung tamsuk siyangbo nung tak khwnai di ani kok do ani video nainai di belai khaino chini borok rok oboni bagui no romphere somphre khlaijago bujikha hinkhe nungkhe siya hinkhe nung tak bo siya hinkhe chini borok rok ri farasa kanmani buino phunukmani chini yathek nukjago bohok nukjago obo hai khe kankha hinkhe ba obo repar ba wngnai bwle obo hai kankha ni bui nojori chwla rok bujikha hinkhe oboni bagui ni chini borok rep khlaijago hinkhe nungkhe tabuk siya hinkhe nung tabuk kaham khe nung chiui nung kaham khe khnai ni ani kok samani do bai omo hinkhe chini borok rok oboni bagui ni rep khlaijago bujikha hinkhe ani video oro paikha tini no norok ni bagui tebo video kotak tui fainai naitongni norok choyasak ani video ni twiwi tebo ang nongni bagui kotak tui faio hambai.